ก็จะเริ่มพิธีสวดถอนก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บครับ แป๊บนึงครับ Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saṅgho yo so saṅghena ticīvarena āvibbhāvato sammāto ñāti saṅghassa atthakālaṃ saṅgho taṃ ticīvarena āvibbhāvasaṃ samūhanāya hitāya suṇātu me bhante saṅgho yo so saṅghena ticīvarena จะเป็นกระทงเขียวนะครับ สวดถอนกลางบ้าน Khamatu brahmakiriyassa ticīvarena āvibbhāvasaṃ samūhakato suṇātaya saddakkhāmati so paccayo samūhato ticīvarena āvibbhāvato khamati saṅghassa tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me bhante saṅgho yo so saṅghena uposathañāti saṅghassa pattakallaṃ saṅgho taṃ sīmaṃ samūhaneyya desayāti. Suṇātu me bhante saṅgho yassa saṅghena sīmā sammatā samaṇasaṃvāsā ekuposathā saṅgho taṃ sīmaṃ samūhanati yassa khamato khamati etissa sīmāya samūhato so suṇātaya saddakkhāmati so paccayo samūhatassa saṅghena sīmā khamati saṅghassa tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. ก็เป็นอันเสร็จพิธีสวดถอนเรียบร้อยนะครับ